mina olen Emma ja ma mängisin kaks lugu. Esimese nimi oli I'm not fed up with the Pacific Ocean ja teise nimi oli Balloons. Ja ma mängin veel mõne korra teile täna õhtul, aga annan nüüd siis järje järgmistele. Mina olen Saara, see siin on Reigo, kelle luulekogu esitlusele me oleme tulnud. Debüüt luulekogu, kurjad, kotkad, kajakad. Mina siis viin seda vestlust läbi. Ma eelistaks, et see on selline erakordselt vaba formaat, kus kellel tuleb publikust mõni mõte, võib vahele hüüda, võib vahele segada, kõike nii. Aga kui ei julge, siis ma muidugi annan teile ka sõna mingil hetkel, et ma püüan seda asja hoida ka ise kuidagi kontrolli all. Nii, esiteks sinu, siis alustagem kuidagi nagu tutvustusest, sinu tutvustusest ja siis jõuame vaikselt selle luulekogu nii. Sa oled siis, noh, avaldanud nüüd selle luulekogu. Sa oled selle Eesti-Soome kakskeelse valikogu sinisilda koostaja, väljaandja. Oled Kirjaniku Liidu noorte esimees asutaja. Ja oled avaldanud tekste värskes õhus müüni ühes. Mida veel? Kas mul ei midagi ütlemata? Kes sa oled? Ja see oli päris tutvustus. Sa oled väga hästi oma seda taustatööd teinud. Ja, ma olen tõesti... Just. Jaa, minu tee algaski sellest sinisilda, mis on kakskeelne luuleantoloogia. Siin on Eesti autorite Soome teemalised luuletused on koos ja mis sai umbes poolteist aastat tagasi valmis, mida esitleti ka Prima Vista raames siin majas ka. Ja siis ma luuletan ja hakkasin enda raamatud kokku panema. Sellegast me siin räägimegi rohkem, aga poolteist aastat võttis ja siuke ta nüüd on, kurjad, kotkad, kajakad. Ja eks neid raamatud tuleb veel, aga muidu jah, eelmisest aastast septembris asutasime sinna Kirjaniku Liidu alla siis juhkse noorte seksiooni. Ehk siis tuua kokku need noore kirjandusuvilised ja praegu peamiselt me tegutseme Tallinnas Kirjanike majas juhkses faatumitoas ja teeme iganädalaseid kirjandussündmusi. Ja siis saadan enda luuletusi igasugustele konkurssidele ja kuhu iganes võimalik on veel saata. Võtame nüüd kõik siis tänasõhtu jooksul ette, et teema. Kõigepealt sellest sinisillast, et esiteks, mis seos sul on siis Soomega? Mu isa on soomlane. Mu isa on Hanno Oittinen, kes tõlgib eesti keeles soome keelde. Ja seal kaudu on tulnud huvi ka Soome vastu ja seal kaudu on tulnud ka huvi kirjanduse vastu, sest ma olen väikses peal olnud kirjanikega ikkagi kuidagi moodi seotud või alati näinud neid või isal kaasas olnud kõiki, keda ta on tõlkinud. Ja see ongi see seos. Ma muidu olen kogu elu ikkagi Eestis elanud ja siin toimetanud, aga siis ma käin võimalikult palju Soomes ja Soomes suvilas just. Aga kuidas selle sinisilla kogumiku nii jõuks korraks sellest rääkida või miks selline mõte? See tuli uurimistööga. 11. klassis oli vaja midagi teha ja siis ma mõtlesin, et enda raamatud ma veel ei hakka tegema, sest sellel ajal ma kirjutasin nii vähe veel ja see vähe oli veel päris alt ka. Ja siis sellepärast ma mõtlesin, et ma võtan teiste Eesti autorite luuletused, mis on Soome teemalised, see oli siuke piisavalt konkreetne teema. Võtan neid ühte raamatusse ning lasen need tõlkida siis kõik ka soome keelde, nii et nad on siin samas raamatus on iga luuletus. Siin vasakpoolsel lehel on eesti keeles ja siis on ka soome keeles parempoolsel lehel. Nii et sündis siukene raamat nagu sinisild tähendab siis soome sild ja teine välja mõeldud nimetus sellele. Siit ma küsikski siis sul mõlemad need raamatud. Need on siis välja antud sellises linnas nagu seda on Taisingi. Et mis värk sellega on? Et kas see on mingi utoopia, kas see on mingit sorti unistus või see on mingit sorti nagu reaalsus? Sinu reaalsus, kuidagi see ühendus, see sinisild. See on täpselt kõike neid nelja, mida sa ütlesid. Sest Tallinn ongi Tallinna ja Helsingi ühislinn, mis on siuke asja armastajate asi, mida
üritatakse niimoodi kokku tuua. Ja kuna ma olen pooled ja Soomla olen palju aega Helsingis võetnud ja palju aega Tallinnas võetnud, siis tahakski nagu Eestit ja Soomet ning just täpsemalt Tallinnat ja Helsingit rohkem kokku tuua. Ja tunne tuleb teha. Jah, tunne tuleb teha. See on selle nagu alustala, et kui on tunnel, et siis kõik muu muutub palju lihtsamaks. Ja mina lihtsalt näen selles, et, seda, et Soomega üleüldiselt koostöö pole vahet, mis alal oleks väga kasulik Eestile ja teispidiga. Ja seda ma üritangi niimoodi vaikselt. Näiteks kas või selle kaudu, et ma oma raamatud avaldan Talsingis, mis ei ole kuidagi vale. No, me olemegi praegu võtan mitte praegu, aga kui me on Tallinnas, siis me oleme Talsingis ka. Sa oled selle asja eestvedaja, et see nagu võiks tulla, võiks areneda veel kaugemale. No eestvedama kindlasti ei ole, see sõike mõte on kindlasti juba mitusadat aastat olnud ja Talsingi ju tegelikult oli juba siis olemas, kui Helsingi umbes 500 aastat tagasi sündis, oli seal väike kaluriküla, aga eks ma olen üks väikestest lülides, kes üritab seda Eestit ja Soomet natuke üksteisele lähemale tuua. Ükski siit edasi, et sa tundud nagu missiooniga inimene, mis selline, kus sul on mingit nagu soov midagi ära teha. Et millest sa üldiselt kõige laiemalt alustades, millest sa unistad? See on hea küsimus. See on hea küsimus, mida esitluse küsida. Ma... See on barjääride murmine. Unistusin palju ja need muutuvad ajas väga palju. Kui ma olen aru saanud, praegu ongi ja tõesti, jah, ma olen missioonipõhine inimene vägagi. Ja ma tunnen, praegu ongi kaks asja, mis mind kõige rohkem kõnetavad, mis ei lähenda, et neid võiks tulevikus juurde tulla. Kui praegu ongi kirjandus, siis ongi see noorte seksioon, et tuua need noored kokku ja niimoodi aidata ühel põlvkonnal jälle saada nagu suurteks kirjanikeks. Mul on tunne, et et on alati olnud mingi värske rõhu põlvkond, see mingi Tartunak ja nende kirjandusrühmituste põlvkond, et nüüd on aeg nagu see uus põlvkond välja kasvatada nii-öelda. Ja siis teine ongi see Eesti ja Soome nii-öelda ühendamine või lähemale toomine üksteisele ja seda väga laias mõttes igal elualal kultuuri poolest, keele poolest ja just see Tallinna ja Helsingi asja nagu eriti läheb mulle korda. Et need on need unistused, et tuua need kaks riiki kokku. Need unistused võtavadki niimoodi vaikselt läbi aja mingisuguseid kindlamaid vorme, näiteks noote seksioon sündis või see raamat sündis, et jõuda ja kuidagi selle unistuste poole. Kuidas noorte seksioonil siiamani läinud on võrreldes sellega, mis ütleme alguses ette kujutasite seda luues? Siis ma mäletan, mis ma ette kujutasin. Eks ta oli jälle... Mida ette kujutasin? Jah, et ta oli ikka missioonipõhine. Oli nagu sihuke hägune tunne, et on mingid noored, kellele meeldib kirjutada kuskil Eestis. Me oleme Tallinnas olnud pigem see esimene aasta ja teinud oma asja seal, et seda asja kasvatada. Aga muidu ma tahaks Eestisse jõuda selle asjaga. Aga lihtsalt, et on mingid noored ja siis neil ei ole nagu ühtegi kohta. Mina ka kirjutasin, aga ma ei teanud, kuhu minna, kui ma tahan teisi kirjutavaid noori leida. Ja siis ma mõtlesingi, et ongi vaja tuua need huvitatud inimesed, kirjanduses huvitatud inimesed, lugejad ja kirjutajad kokku ning nendega lihtsalt head aega veeta ja luua koos ja õppida kirjandusest ja lugemisest. Ja ma arvan, ma olen päris hästi seda suutnud. Kellest, ma enne seda ei olnud ühtegi asja juhtinud, nii et ma tegin palju vigu ja oli palju asju, mida ma teeks praegu palju paremini ja kindlasti teengi. Kuid ma olen ise ka üllatunud, et tegelikult päris hästi tuli välja, sest me oleme nüüd korraldanud iga nädal, nii nagu siin on kirjanduslikud teisipäevad ja Tallinnas on kirjanduslikud kolmapäevad, siis meie tegime noorte neljapäevi nagu iga nädal. Need on juba üle 30 tulnud selle aasta jooksul ning peale selle me teeme praegu oma ajakirja, mille nimi on Grafomaania ja seal on ka 30 noore autori tekstid on kokku toodud ja seal on natuke noppeid ka sellest, mida meie kirjanike liidu noortega siis esimesel aastal tegime. Nii et ma arvan, et alati on arenguruumi, aga kokkuvõttes väga,
väga hea aasta on olnud. Kuidas need inimesed on leitud, kuidas sõna levis? Sõprade kaudu üldiselt. Taas need rühmitused ongi kuidagi sõprade kaudu, et sõprad tuled kokku, teevad oma asja ja siis need lähevad, räägivad oma sõpradele ja siis tulevad seal kaudu. Ja siis sotsiaalmeedia kaudu ka. Me tegime näiteks novembris oli meil nüüd see suur avaüritus, et kirjanike liidu noorte avasündmus ja see oli Musta Laega saalis. Ja seda me reklaamisime väga palju ja kõik sõbrad tulid ka nii kui nii ja see oli puupüsti täis. Ma ei ole kunagi näinud, et Musta Laega saalis oleks nii palju inimesi. See nagu kõik toolid olid võetud ja siis inimesed veel seisid ka, et see siis nagu siis ma tundsin, et kui sa panustad, et siis päriselt tuleb ka mingisugune nagu väljund sellest. Aga selline küsimus, miks otsustasid olla just kirjanike liidu algus ja mingis mõttes on nagu vastand sellisele noorele ja vihasele, kes tahaks võib-olla teha teistmoodi, kui on siiamaani tehtud, et mingis mõttes kirjanike liidus oli nagu no üks nagu selline arhailine moodustis, millest võiks saada nagu, mina tahan teha teistmoodi. Et kas on mugavuse küsimus või see on midagi muud? See tuli hästi konkreetselt lihtsalt sellest, et ma... see lugu hakkas nii, et kirjanike liidus otsiti uut kolmapäevade korraldajat ja siis ma naljapärast sinna kandideerisin. Ma küll ei saanud, aga mulle kirjutati või Veronika Kivisille niimoodi pole suuga kuidagi ütles, et nad ütlesid, et, no, et kui on mingi noorte seksioon oleks, et siis sa sobiks selle juhiks, sest no, Veronika oli selles sinisille raamatus ja talle meeldis see, kuidas ma seda nagu juhtisin ja kokku panin ja autoritega suhtlesin. Ja siis seal kaudu ma lihtsalt võtsingi Tiiduga ühendus paar kuud hiljem ja Tiit Alekseeviga, ehk siis Tiidu esimehega. Ja sealt see läks lihtsalt, ma ei mõelnud kunagi, et ma peaks hakkama mingi teralde asja tegema. Võibolla ma ei olekski kunagi teinud, kui seda võimalust poleks tulnud. Aga just see, et see on liidu all on minu mõelest väga hea, sest esiteks sealt me saime omale ruumi, me saame väga palju toetust ja abi teistelt liidu liikmetelt ja sellest juhtkonnalt. Ning just nagu sa ütlesid, et see on selline arhailine ja vanamoodne asi, kus enamus on mingid pensionärid ja et just selle pärast ongi sinna vaja seda noorte seksiooni, et tuua need noored kokku ja liidule seda uut värsket õhku juurde tuua. Kas te olete seda ka tajunud, vähemalt mina hetkel olles nooruses, aga varasemalt, olen pannud tähele seda, et noorus meeldib eelkõige ikkagi vanadele ja et nagu kannatakse teiselt poolt ja et noored nagu, noh, et öeldakse, et see on nii lahe, et seda asja teete, aga tegelikult nagu ei pruugi alati jõuda selle nagu noorte seas sellise kõlapinnani nagu ise tahaks. Kas see on relevantne küsimus või pigem ei ole? See on väga hea point tegelikult. Ma ei ole selles mõttes mõelnud selle peale. Aga ma tunnen küll, et vanemate seas tuleb kuidagi hästi suur tuge selle poole, mida võis näha kas või meie selles ajakirjas, mille jaoks me kogusime raha ja siis no, kõik kemad ja isad olid kohe nagu valmis mingi kaks otti sisse paneme sellesse asja. Siis, aga nagu noorte jaoks võibolla see, no, mina näen seda niimoodi, et ma vaatan seda asja 30 aasta pärast ja ma näen, et see, mida on praegu teeme, on tähtis. Aga noh, tavaliselt inimene ei mõtle niimoodi, et ma lähen sinna, sest see on tähtis mingi parikümne aasta pärast või et see võib kuhugi kirjandusõpikusse jõuda. Aga et võibolla see, et see liiga selle asja sees, sest noh, elad oma elu ja siis on jälle mingi kirjanike liidu noored teevad mingit enda asja, aga ma tahan täna olla kodus ja vaadata Netflix, et see, nagu, see ei tundu nagu tähtis praegusel hetkel. Võibolla. Teie kõlapind tegelikult, mis te olete saavutanud, nagu tundub ikkagi nagu hea ja absoluutselt seda asja nagu on vaja. Ma tunnen see noorte liikumist just seda enne värske rõhu nagu kogukonda on tegelikult vaja küll, mis te olete nagu tabanud mingi õige soone. Ja. Jaa, mulle tundub, et see värske rõhk on keegi, kes tegi sest värskes rõhust selle ülevaate ja siis ta ütles ka, et esimene värske rõhu põlvkond on ju suureks kasvanud, et nüüd on nagu kuidagi see, noh, mitte et värske rõhk peaks mingi välja surema, või, aga nagu nüüd on kuidagi, et see nagu läheb lainetena ja mul tunnen nagu jälle mingi uus laine hakkab pihta. Kas, seda võib-olla vara küsida, aga et kas on plaan ka, et selleks, et mitte suureks saada,
siis peaks nagu kiiresti varsti hakkama edasi andma juba asja kellelegi või hoida endast lihtsalt nooruslikku meelt. see on meil täiesti omaette küsimus, et kes seda asja edasi viib, sest meil on seal kuueliikmeline tuumik, kes seda asja korraldab ja siis viis või peaaegu kõik meest, siis lähevad kuhugi Tartus või kuhugi minema järgmine aasta, nii et me peame leidma uued inimesed sinna. Aga eks me siis tegeleme sellega ja neid huvilisi tundub ikkagi või kandidaat ikkagi on selles mõttes. Ma loodan, et see asi läheb ikka edasi ja et see noortesektsioon jääb ellu. Kuid noortesektsiooni ei saagi väga kaua juhtida, selles mõttes sa oled üks, et lihtsalt vanaks ja siis on vaja nii uusi noori. Kui sinu juurde isiklikumalt minna, siis kuidas sa noorusega... küsimus on selline, kas sa tunned, et see, et sa oled noor, annab sulle praegu võimalusi, mida sul on vaja, või see pigem mõnikord ka kamitseb niimoodi, et sa tunned, et sind ei võeta tõsiselt, sest sa oled noor? Mõlemat. Ma ise olen küll tunnud pigem, et sa annab mulle juurde selle poole pealt, et igas kohas, kus mind natuke mainitakse või kus natuke nagu räägitakse või kui ma üldse olen kuskil. Näiteks Kirjanike Liidul oli üldkogu ja ma arvatavasti olin seal 10 aastat noorem kui järgmine inimene seal saalis. Nii et, et alati on see, et sa oled nii noor ka veel ja nii noorelt juba teed, et see, seda on muidugi tore kuulda. Teise poolt see on natuke tekitab seda tunnet, et ma pean kõik kohe ära tegema ja siis kui ma saan 30, et siis ma umbes surem maha ja ma ei saa enam midagi teha, sest siis inimesed ju ütle mulle, et ma olen noor ja sa nii noor, et teed kõike. See ei kestab, et see mõtleb, et veel see, et nii kaua kui antaks andeks, siis lihtsalt. Ja nüüd ma veel võin nüüd vigu teha ja sest ma olen noor ja midagi iganes. Ma olen küll kuulnud, et teistele inimestele vahepeal tekitab see nagu seda nihet, et et ei olegi nii. On seda umbusku on natuke ka ikkagi, et sa oled noori, sa ei tea midagi. Aga võibolla ma olen piisavalt naiivne, et ma väga ei pane tähele ja arvan, et mõni inimene on natuke nõmedam kui teine. Ja. Kas kellelgi äkki praegu on küsimusi tekinud nende teemade millegi kohta? Ma just teile juhtusin teada saama, et Ernest Hemingway on võtnud kasutusel selle termini, et kadunud põlvkondade last generation. Et see oli need, kes puutusid kokku esimest maailmasõjaga, tema oli 18-aastane. Et te räägite ka praegu nii pidevalt põlvkonnast. Seda on muidugi palju tahta, et see põlvkondi ka praegu võib ma nimetada. Aga mis võiks selle põlvkonna nimeks kujutada? Põlvkonna nimeks? Meie põlvkonna nimeks? Ma parikümmend jätkuvõtlen, see on niimoodi nagu. Paariteist aasta pärast juba või paarikümmend pärast, kui te olete nii, et selline tunnetanud ühtsust, maha viitsust, et olete midagi? Midagi me kellest oleme. Nime. Mis neid nagu kõige rohkem nagu või ühendab? Praegusel hetkel kindlasti, mida meil on söögi alla ja peale kogu aeg räägitakse, nagu mis ei teaks sellest, on see, et meil on need erilised ajad, natuke halvas mõttes muidugi, et kus iganes noor on praegu kuskil koolis, põhikoolis või gümnaasiumis, siis räägitakse sellest, issand, sa oled ju 2 aastat olnud distantsõppel ja siis tuli see sõda ka ja et teil on ikka elu nii raske ja ma ei tea, mis veel siin juhtuda saab, aga ma tunnen, et see kindlasti need asjad mõjutavad juba väga palju ning hakkavad ka tulevikus mõjutama. Eks me siis näeme 20 aasta pärast, et mida see korona või seda või praegu. Välja ringi on põlvkond. Näiteks. Aga kas see võiks praegu pakkuda midagi, mis sulle tundub, et mis pidi sa on mõjutanud? Ma tõesti... Kui need kõik selline aru saam võiks olla umbes, et pole koolis käinud, et võibolla nad, ma ei tea, rohkem ei vitsi või ongi rumalavad või ütleme mingi, kuidas sa sellele vastu vaidliksid või mis on just nagu need tugevused, siis mis sellega on omatud? Mina olen saanud üks väga, mulle korona väga meeldis selles mõttes, et mulle meeldis see, et ma ei pidanud koolis käima või et see oli sõike poole jalaga teed seda asja.
sest siniselt saigi nagu sellepärast nii heaks raamatuks, et ma ei pidanud koolis käima ja ma kogu aeg tegelesin lihtsalt sellega ja nende asjadega, mis mulle meeldivad. Et võibolla kui vaadata 20 aasta pärast, siis võibolla siis mõned inimesed on lihtsalt jõudnud nagu veel 2 aasta võrra kaugemale, sest nad tegelesid sellel ajal nagu nii palju rohkem enda asjadega. No selle vastukaaluks on jällegi suur mass inimesi, kellele ei meeldinud see aeg ja siis nad laisklesid ja võibolla nad ongi natuke lollimad ja siis ma ei tea, seda on kindlasti raske mõõta, ma arvan. Tegi huvitav lõhe sisse ja ühed, kellel on 2 aastat edumaas ja teised, kellel on 2 aastat nagu maas, eks siis on nagu 4 aastat. Jah, täpselt, jah. Vahet nende vahel. Veel kellelgi mingid mõtteid. Siis detsembris värskes rõhus oli sinuga siis lühiintervju, kus üheks teemaks oli klišeelikus. Minu mõttes on väga huvitav teema, väga sageli, väga palju teemistega. Ja seal just sa tõid välja, ma seal nende luuleste puhul, mis seal olid, et need olid nagu teadlikult üle võlli klišeel. Aga mis on nüüd selle luulekogu, millest me nüüd vaikselt hakkame rääkima, suhe klišeega? Suhe klišeega. Seal värske rõhu, seal oli nagu, seal oli Pariisi luuletused ja kes ei tea, et ma läksin mingi turukuga Pariisi ja siis meil ei läinud asjad hästi ja siis ma kirjutasin sellest luuletusi, mis oli väga klišeelik. No selles olukorras ma muidugi väga ei saanud aru, millest kirjutasin luuletusi, aga pärast kui ma tõin koju, siis ma mõtlesin, see on kõige klišeem asja, mida ma kunagi kirjutanud. Ja siis selle nagu noodiga ma saatsingi need värskesse rõhku. Siin raamatus ma arvan, et on nüüd siin nagu lõplikus käsikirjas klišeelikust ei ole, aga kui ma seda raamatut koostasin, siis mul oli küll väga palju armastusluuletusi, mis olid nagu väga klišeelikud, nagu sellised ma ei suutnud neid lihtsalt nagu lugeda. Ja need oli nagu lihtsalt kuidagi, sa oled 14 ja sa arvad, et sa saad maailmast aru või sa tajud armastus kuidagi, et sa oled kõike kogend juba. Ja sellega ma pidin hästi palju tegelema. Siin on sisutoimetaja Jürgen Rooste, kes aitas mind hästi palju selle pooleteist aasta jooksul neid niimoodi viisakalt ütles umbes, et see luuletus väga ei tähenda midagi, võtame selle välja ja niimoodi suunas ja võtsime sealt neid kõige hullemaid palu välja ja ma ise võtsin ka, hakkasin nagu veits aru saama selles, kuidas väga tähtis on see, et sa ei tohi kõik ära öelda. Mulle tunne, ma kirjutasin väga kaua niimoodi, et ma tassin kõik ära öelda, et kõik oleks ikka selge ja lugeja on arvatavasti ikka täiega lolda, ei saa üldse aru ja siis ma pean kõike selgitama, aga siis ma võtsin kuskilt, siin on paar luuletus, kus ma olen võtnud nagu ühe sõna ära, mis selgitab kogu luuletust ja see teeb kogu asja nagu palju paremaks, kui sa jätad sinna nagu selliseid lahtisi otsi. Me võiksime seostada klišeelikust tegelikult nagu liigse selgusega mingis mõttes. Jah, just täpselt. Ja kuidagi ka lihtsalt üldtuntud asjadega, et sa ei pea välja kirjutama seda, mida kõik juba teavad, kui sa ei ole nagu teadlik mingi üle tegemine või... Ja et seda oli ka palju, et mingi muru on roheline ja taevas on sinine ja kõdagi sellest mõtetud nagu kirjeldamist, mis ei anna mitte midagi juurde või tunnete väljakirjutamist niimoodi, et mul on kurb või kõdagi nii, mis ei anna sulle üldse midagi juurde, sa loed lihtsalt nagu mingisugust putru. Aga sa tunned, et sa oled, et sa nüüd nagu mida rohkem kirjutada ja mida rohkem lugeda ja need asjad nagu märkad seda rohkem ja siis väldite väga. Jah, ma olen viimasel ajal või mingi viimane aasta aega üritanud oma luuletustes alati vähemalt mingis kohas tuua välja nagu konkreetsust, et ma ei hakka mingisugust üleüldist asja rääkima, või ma võin rääkida, aga siis kuskil hetkes nagu koondub kuhugi konkreetsesse hetkesse või tundesse või mingisugusse olukorda või nii nagu tegelikult
kui ma Pärnus käisin ka enda raamatus rääkimas, siis Leonora Palu ütles päris hästi, et nagu su luuletus võib olla siuke kirjeldav ja nagu 2D, aga sul on vaja nagu ühte kohta, mis nagu läbistaks selle kuidagi ja siis, et see muutuks nagu kolmedimensiooniliseks. See nagu kirjeldad, aga lõpuga, et ma ei tea näiteks mingi tunde või mingi olukorra, mis nagu täiesti muudab kogu asja ära. Mis siis sinu jaoks luule on? Kas see, kui ma olen siis rääkku jutelgi, on siis see, et siin alguses olnud see jaoks mingit sorti tunnete ära tundmine, ära sõnastamine, valmis kuidagi endast välja kuidagi andmine, aga samas see teekond on nüüd nagu viinud sellest edasi. Ta on viinud edasi sellest, et see kõik algaski mingist ühest lahkuminekust ja seal ma sain aru, et mulle meeldib kirjutada ja selle kaudu ma saan ajast välja elada ja saan kuidagi tundeid paperilla ära panna ja siis need kuidagi eemale panna ja siis ma ei pea nendega tegelema. Ja see põhimõtteliselt on ikka veel sama nagu enda põhisisult nagu lihtsalt enese välja elamine ja tunnete kirja panemine. Kuid sinna juurde on kindlasti tulnud ka paar siukest haru nii-öelda, mis vahepeal ma lihtsalt kirjutan ja et kirjeldada mingit olukorda või mingit nagu ümbrust, et see jääks mulle nagu meelde. Näiteks ma kirjutaks praegu siin sellest õhkkonnast ja mida ma aknast näen ja mingit detaile ja siis mul jääb nagu siuke mälupilt meelde. Või siis, mis on natuke ka sellega seotud, siis ma lihtsalt kirjutan hästi päevikulikus vormis, et jälle jätta mingisugused asju meelde või mingit tundeid meelde. Aga enamasti see on ikkagi lihtsalt tunnete välja elamine. Aga kas see kirjeldatud kriitilisuse nagu kasv, kas see laieneb ka sinna siis, et küsimus on siis see, et kas praegu võiksid kirjutada ikkagi ühe klišeeliku luulet, sa lihtsalt tead, et sa ei avada seda või siis sa enam ei suuda seda kirjutada ka? ma ei suudaks kirjutada väga. Ei, ma ei suudaks. Ma ikka otsiks midagi nagu konkreetselt või jukest, et mis siis nagu päriselt juhtus, et mingi ma ei saa kirjutada, mingi elu on halb ja bla bla ja mingi üli suurelt, vaid ma pean ikka midagi konkreetselt lõpuks välja mõtlema või mingi püendi sinna lõppu panema. Ma pean enda jaoks ka nagu hästi kirjutama. Mõistlik. Kõlab nagu edu alus. Äkki loete mingit rõhkendeid loa? Ma tänan. Sest raamatust võib-olla lihtsalt nii palju, et... Või juba mõel. Okei. Ei, aga muidugi ütle, aga näed, rahunetse. Jah, okei. Ma lihtsalt pean selle võrra selgitama, et siin on 6 peatükki ja jälle ma arvan, ma pean kõike selgitama midagi, aga siin esimene peatükk räägib Eestist ja seal tuleb ka Soomest ja tuleb ka armastusest teemasid, aga ma lihtsalt alustangi siit algusest Eesti teemast. Tapa. Tahtsin sulle öelda, kuidas tapa on inimtühi. Ei ühtegi hingelist. Ja on kohvi maitselis piima õhtu hämaratel tänavatel. 3 poodi, 2 kuuske, 1 kirik, kortermajad. 3 jorssi, 2 pemmi, 1 amelev baar, kesklin lõppes. Tule taknais helgevad kodulembeselt ja inimesed poevad põhku. Mina ja üks naine ootame nädala viimsat rongi, jahedal pühapäeva õhtul. Ma tahtsin sulle lihtsalt öelda, kui vabalt ma end tundsin inimtühjas kolkalinnas. Kõndides keset peateed ja juues kohvi maitselist täis piima. Ma tahtsin sulle lihtsalt öelda, et sain rongi peale ja et ma juuan varsti koju. Aitäh. Ja mõne teise luuletuse ka veel. Teisest peatükist.
linnud. Tibusid ja linnutütreid on viimasel ajal kui masstoodangut, aga minu väikse printsi punast roosi ei leidu. Inetu pardipojana otsisin luikede seast oma mooni. Sattusin nõiamoori lõksu ja nukitsa mehe moodi tõin probleemi metsast endaga kaasa. Nii tark, ma tean, kuid kõik teevad vigu, eks ole. Pääsed ja kajakad lendavad lõunasse. Ma ise suundun põhja. Tibud külmuvad juba jäätee peale mõeldes. Ha! Õpin aegamisi linnuõpikud selgeks. Kas sest kasugi on? Ma ei tea, vahest rikub üllatus momendi ära. Aga ma nägin täna merikotkaid lendamas madalal ja lisasin nad oma ihalisti laululuikede kõrvale. Aitäh. Muskeline vahe pala. Teeme, palun, Emma. Ma olen siis kaks. Kõigepealt ühe iiri loo, mille nimeks on Danish Miss Fortune. Ja teiseks siis ühe loo, mille ma võtsin üles siis, kui ühel meie kirjanikeliidu üritusel käis Adam Cullen üles. Ja siis ta mängis seal ka viiulit. Aga ta ütles, et ta ei tea, mis selle loo nimi on ja kes seda mängin pole. Nimeta lugu ka. Või annatuga pausi. See oli pausi, et on ütlesin, et mingites luuletustes me põhjast põhjast luuletused üle sõna ära, mis võidas midagi ette ja luuletud paremaks. Sa juhlisid tuua näite, et sa võid ette luuletuse ja siis ütled selle sõnaga.
Jah, mul on hästi konkreetne. Jah, mul on kogu selle luuletuse. Siis te võite teid arata ka, et mis sõna peaks olema siin. Et mis siis, kui me ütlesid muuseas? Olin su huuli nii palju vaadanud, mõelnud, et kuidas nad loksuksid minu omadega paika. Ja nüüd sa räägid, kuidas oled samuti sellele mõelnud. Oled oma peas mu huuli tasa juba maitsenud. Sus marakt roheline pilk rääkis ammu sinu eest. Et mis siis, kui me ütlesid nii muuseas? Aga me mõlemad teame, kuidas see hetk reostaks selle hele roosa taeva lae, mille nii märkamatult oleme teine teise ümber ehitanud. Aga kurat, mis siis, kui me? Aitäh. No, mis ainult küsimus, mis võis tekida, et kas see oli igal korral sama sõna? Jaa, oli küll. Ja... see ei muutud lõpus näiteks. Ma arvan, me ei pea seda välja ütlema, mis sõna see oli, me kõik teame väga ise. Luule välja jätnud nimel. Jaa, aga seal oligi nagu täpselt, nagu sa tood täiesti enesestmõistetav asja välja, mis nagu muudab, rikub kogu selle luuletusele. Oleks rikkund. Mul ei see luuletus küll meelde just sellele, et just täpselt, et see nagu töötab, sellepärast, et see on nii kui nii teadlik, et kuidagi me nii kui nii teame, mis seal võiks ja see just mis siis, kui me võttis nagu kogu olukorra võib-olla nagu veel rohkem kokku, sellepärast, et isegi kui ma tean, et see võiks olla, siis seal sama hästi võiks olla ka midagi muud ja kogu üldistustase on nii palju suuremaks. Just. Kunagi Värske Rõhk tegi koolid kuskil ühel juhul ma käisin, on näitasid, kuidas luuletus toimetatakse või kuidas ta oli just toimetanud. Ja ta oli näitas ühte, kellegi luuletus kuud oli pannud ühe nagu mingi enteri vahele korraks, mingi nagu sõlmi löönud lahti. Ja siis mul on nii meeles, kuidas sa aru, et nagu luuletus läks heaks lihtsalt. Ja või see tundub üks põnev töö, nagu luuletuste heaks tegemine. Ja see on minu just väga lahe, mida just värskesõudust tehakse ja mida Jürge minu luuletustega ka tehti. Tegi. Ma just lugesin enne mingit luuletus, mis mul siin oli. Ja seal oligi mingi kirjeldan ja see oli juba külm. Ja siis ta pani jube külm. Ja siis muutis nagu kõik ära ja siis ma olin, okei. Okay. Nagu hästi väiksed asjad muudavad, et alavad nii palju tähendusi juurde. Mis suunda sa või kujutad ette, et mida peaks edasi tegema arendama, kas saab veel välja võtta, kas sa oled ikka veel liiga selge või oled liiga, kuidas ise ennast nagu tunned? Selge, kindlasti saab alati midagi välja võtta ja teha nagu lühemaks ja konkreetsemaks. No ma loodan vähemalt, et ma olen muutanud oma kirjutamistes nagu selgemaks ja ma kirjutan seda, mida ma tahan, kuid ma ikka vahepeal panen tähele, et ma võtan selle esimese lõigu ära ja võtan viimase lõigu ära ja see keskmine osa ongi nagu kõik, mida mul vaja oli öelda. Ja siin on üks teine hea näide on ka, mille ma kohe leian, mille ette lugemine ei võta üldse kaua aega, sest see on nagu haiku. Sinisild laskub Soome lahele kiirelt kärmelt. Ja selle luuletusega oli haikuga, mis ta nüüd praegu on, oli kuni viimase selle nagu eelmise käsikirja. Ja mul oli need käsikirja, toimetatud käsikirja lõpuks 4 tükki. Ja siis nagu paar minutit enne, kui see trükki läks, ma võtsin sealt. See luuletus oli tegelikult 3 lõiku ja ma võtsin kõik lihtsalt ära, sest Jürgen ütles, et midagi on selles valesti ja ma võtan siis kõik ära. Ja siis ma etsin ainult selle esimese, see oli nagu intro selle luuletusele ja see oli nagu kõik, mis mul oli vaja öelda. Ma haksin mingit räägit iba ajama seal pärast seda lihtsalt. Emagi lõpetaja, et kui me just alles kõigegi rääkisime, kuidas me mäletame väga paljud oma mingitest esseedest või jutukestest, kus võetakse nagu algus või lõpp ära. Või ma ei tea, kus paljud mäletada, kui mina mäletan, et sa hakkad nagu, algused ja lõpud kipuvad olema mingisugused sellised asjad, mida sa nagu tuleb vormi pärast natuke või kõige nagu. Ja siis näiteks need vanad head need pointid, kus keegi ärkab üles lõpus. Et kui sa selle esimest korda selle peale tuled noorene, siis mõtled, et seal on praegu saanud pihta mingisugused tähtsale kulla soorene. Et näe, et nüüd kogu perspektiiv nihkub ja siis vajamagi lõpetab. Mina olen seda kahjuks lugenud. Mul on hea kirjutades just tegivad
ma teadlikult kirjutangi nagu esimesed mingi paar-kolm rida ja siis ma alustan uut luuletust, sest need esimesed paar-kolm rida ei ole kunagi seotud sellega, mis ma sealt edasi kirjutan. Siis ma mõtlesin, ma võiks teha raamatu, kus ongi ainult need esimesed read, sest need on iseenesest päris huvitavad. Need on alati mu esimesed mõtted, mille üle ma ei ole nagu väga mõelnud. Ma lihtsalt pean midagi nagu paperile panema, et nagu hakata päriselt mõtlema. Ma kutsun neid alati soojendusteks. Ja neist on mingi muul hetkel isegi midagi veel tulla, kui sul on peale selle esimese idee veel tekinud mingi suurem nagu uuem idee. Just. Nende lähtudes luuletuses, mida oled lugenud ette ka, siis et see on hästi palju sellist mängu linnakeskkonna, looduskeskkonnaga. Mis kohad peale siis Tallinna ja Helsingi, mida sa oled nimetanud, on sind mõjutanud, inspireerinud? Pariis. Konkreetselt kohta vist ei ole. Need on lihtsalt see, et kuhu ma satun. Ja ma lähen ja ma näen midagi ilusat ja ma kirjutan igas kohas on midagi ilusat. Näiteks siin on ka selles Eesti teemalises peatükis. Ma lihtsalt sattusin nende luuletuste kirjutamise ajal tegema väikes sellest hääletamise ringi kesk Eestis, kus ma läksin Jõgevalt, hääletasin Põltsamaale ja siis olin Põltsamaal, kirjutasin seal luuletuse ja siis Jõgeval ja kuidagi igas kohas natukene, et see oleneb selles, kuhu ma ise satun. Mis täna Tartus ilma on end? Ma teagi, kui ma hakkaks kirjutama, siis ma hakkan mõtlema selle peale. Ehk siis sa pigem hakkad kirjutama, enne mitte sul ei ole seda mõtet, et ma nüüd pean kindlasti hakkama kirjutama. No vahepeal ma istun lihtsalt maha ja ma vaatan ringi ja vaatan ja mõtlen, mis ma päeva jooksul näiteks, mis on sellised kindlad asjad, mis on meelde jäänud. Noh, täna näiteks tulime rongi pealt maha ja siis mõtsime oma kassi ühele tuttavale või noh, pikk lugu seal taga, aga see oleks nagu sellise hästi konkreetne lahesi, kuidas see mehest kohe, kui ta seda kassi minu käes nägi, siis ta nagu elavnes ja hakkas kohe niimoodi rõõmse kõnnekuga meie poole tulema. Aga loodusega, mis su suhe on? Seal minu mõelest ma ütleks, et siin nagu et loodust on hästi palju, aga samal ajal kumab kogu aeg läbi natuke mingi selline linnapoisi vaade, mida sa palju vaadid ka. et ava seda natuke. See on selle ajal, see märks, et seda ma olen ka alati olnud kuidagi natukene mõlemad, sest ma, nagu me enne ütlesin, ma käisin suviti alati Soomes, suvilas, mis ongi kuskil metsa sees ja teed seal nii, seda, mida sa suvilas teed. Ja kolm kuud aastast, nii et siis mul on alati olnud nagu see kogemus olemas, aga ma ei ole kunagi niimoodi maal elanud otseselt kauemata aega. Nii et siis mul on sellise suhe loodusega, mul on suur austus loodus vastu või ma loodus alati igal pool olemas ja see kuidagi äkki just ühendab luuletustes, et ma olen alati loodus kirjutada, see on alati olemas. Aga siis samas linna keskkond on hästi inspireeriv ja arhitektuur just. Ja üldse õhkond, mis mõnes linnas tekib nii linnakeskkonna ja looduse koosluses. Nii et see on kindlasti ka tore, me ole alati olnud looduses, et siis võib-olla on selline nagu austus, et nagu alati tahaks tagasi minna. Kas kirjutamine või kas sõnad või luule aitab loodusele lähemale või teispidi? Ma ei tea, kas lähemale või kaugemale, aga pigem on selline neutraalne tööriist, et talletada loodust või mingit ajajärku jälle ja jätta mingit hetke meelde. Ma ei tea, kas ta mind otseselt lähemale toob, kuigi tegelikult ta vist ikka võib vahepeal tuua. Kuigi vahepeal ma tunnen, et see on hästi raske, sest näiteks ma olen tahtnud kirjutada tulest, mis mulle väga meeldib. See on kaudselt loodusega seotud, aga ma ei suuda tules kirjutada nii, nagu ma tahaksin. Ma olen seda väga palju proovinud, aga ma ei tea, see ei tule mulle üldse välja, sest mul on nii tulevastu kui ka loodusega võib-olla natuke see, et see midagi nii suurt ja ülevat, et ma ei oska kuidagi nagu läheneda sellele. Aga kui luule on selline nagu talletamise viis, siis mis on üldse luule? Miks peaks tulest kirjutama, mitte seda siis filmima või pildistama? Mis on luule eelis talletusviisina?
Sest kui ma filmiksin seda, siis ma lihtsalt näitaksin teistele, et no näed, vaadake, siin on see asi, millest ma kirjutada tahan. Et, nagu selles... Ja siis miks sa tahad? Jah, et talletada seda emotsiooni, sest mul on tuld vaadates just, on hästi konkreetne emotsioon, mida ma mitte kuskilt mujalt ei saa ja mis mõjub minu jaoks väga meditatiivselt ja hästi ja kuidagi nagu rahustavalt. Ja seda on, noh, ma võin seda filmides näidata, aga ma ei ole seda emotsiooni kellelegi, nagu ma tahaksin nagu seletada, kuidas, mis see tunne on. Siis tähendab, et siis pigem talletad ja oma emotsiooni oma suvikiselt vaadata, kui mitte siis neid pilte kui selliseid enti talleti. Jah. No. Aga ma küsiks sarnased küsimusi veel nagu selle looduse linna kohta, aga küsiks ka selle kõige juba puudutatud kogu armastuse inimsuhete teemaga, et jällegi, et kas selle talletamine või sellest kirjutamine, kas see võib aidata ka edasi, kas see on ka loov sellest, kus sa kirjutad midagi ära ja see tegib sellest mingi uus tunne või uus mõte või see on pigem tavaliselt niimoodi, et on tunne ja siis see läheb luuletusse ja olgu seal? See on tunne ja siis see läheb luuletusse ja siis see on seal, aga siis selle nagu see kõrvalprodukt on see, et kuidagi pea on tühi ja see nagu neutraliseerid ennast või paned ennast jälle kuidagi nullpunkti ja sa saad seda asja natukene nagu kaugemalt vaadata või et sul ei ole emotsioone selles asjas sees. Või ütleme, et sul on mingi tüli, kirjutad sellest, tunnedes paremini, sa saad näiteks vabandama minna, sest sa oled kuidagi nagu enda jaoks selle asja läbi kirjutanud ja näiteks endale andestanud. Aga mis on, mida sa loodad või kõtled ette, et lugeja saab? Kui me praegu oleme keskendunud hästi palju kirjutamisele, siis, jah, siis kas nad, ma ei täpsust. No siis ma küsiks, mida sina lugejana saad raamatutest. See tuleb vestlusetu minuga. Just. No saab, esiteks saab kindlasti selle, ma saangi sinu emotsioonist peegelduse. Aga mul ongi tunne, et tegelikult see, mis tekib just nendes kohtades, kus on näiteks need välja jätud või kus on need läbistavad punktid, eks ole, et seal on nagu, need läbistavad ka selle pärast, et nad on midagi muud või midagi rohkem. Et kas on sul midagi konkreetset, mida sa näiteks püüad tekitada lugejas või sa pigem ei ole selle peale mõelnud ja mõtled rohkem selle peale, et kuidas kirjutada? Selle esimese raamatuga vist pigem ma ei mõelnud selle peale või kui ma mõtlesin siis alateadlikult. Sest kui sa paed oma raamatu kokku, sa ikka nagu natuke mõtle, no nii, see läheb nüüd kuhugi raamatusse, inimesed loevad seda. Ja nad saavad sest mingisuguse emotsiooni kätte, mis võib neid aidata, mis võibolla ei koti neid üldse. Aga et sa tahad nagu mingisugust kuvandit või tegelikult sa tahad ikka mingit emotsiooni edasi anda või äkki asja on hoopis selles, et ma tahan mingisugust lohutust või oleksin tahtnud sellel hetkel lohutust, et näe, vaadake, mul on halb ja tulge ja lohutage mind. Et sa ajad ikka mingisugust inimlikku lähetust lõppude lõpuks taga või lihtsalt see, et sa saaksid oma emotsioone kellegiga jagada ja oma tundeid ja kõike, mida sa näinud ja mingisuguseid väljavaateid ja aru saama saad teistega jagada ja neid siis vahetada. Aga see vahetus kunagi ei toimu, sa teed seda ühepoolselt kogu aeg. Aga mis oleks sinu perspektiiv praegu? Ise lugejana, et mida sa loed ja mida sa väärtustad selles, mida sa loed? Ma tahangi saada mingisugust midagi uut, mingit uut vaatepunktit, emotsiooni või uut maailma endale. Ja tegelikult see on ka see, mida ma võibolla selle raamatuga nii väga nagu teadlikult ei mõelnud selle peale, aga ma ikka tahtsin seda teha, aga nüüd ma mõtlen nagu rohkem teadlikult selle peale, et ma tahan pakkuda lugejale mingisugust midagi, mida ta pole veel kogenud
ja midagi, mille peale ta pole veel mõelnud. Ja see on midagi, mida mina ise otsin ka ju raamatutest. Vahepeal otsesemalt, kui ma võtan mingit õpikuid, loen neid või siis kaudsemalt ilukirjanduse kaudu. Või no sealt saab just seda emotsiooni. Mis luulet sa oled lugenud või loed sa luulet, kes sulle meeldib? Väga vähe loen, eriti viimasel ajal. Alguses ma ikka paar aastat tagasi lugesin rohkem, aga kuidagi väheseks on jäänud. Aga kui ma loen, siis no, esiteks sõprade luulekogused, et kui keegi teeb mingi raamatu, siis ma ikka hea meelega loen läbi ja ütlen, mis ma sest arvan. Ja siis siukseid natuke, mis on kuidagi peab mingi tunnetus tekkima või et ma mingit Hanno Runnelit ma väga ei taha lugeda, ma ei tea, miks mul ei ole siukest tuju, aga veel ei ole, äkki tuleb. Aga kui mingi Natalja Nekramante mulle ette on, siis ma hea meelega loeks seda, see on kuidagi põnev. Aga lugenud ei ole veel? Ei ole veel, ma ei ole jõudnud lihtsalt, aga väga tahaks küll teha. Siis peab andma lihtsalt ette. Jah, jah. Seda küll. Ongi need kõik küsimusi nüüd. Saab. Kas roosat loen küll. Jah, mul lihtsalt viimased paar kuud on, mul üldse pole enam mitte üldse, aga viimased aasta aega on kuidagi siuke enesabi raamatute ja mingisugune siuke linna planeerimine või ma võtan nagu tõesti X nagu teemased, millest ma kunagi pole mõelnud, et see mulle meeldiks ja siis ma loen nende kohta. Aga proosad ka vahepeal lihtsalt hästi palju vähem, kui ma oleksin arvanud. Ja see tundub nagu kõikidega veits olema, et kui näitlejad ei käi tegelikult väga lavastusi vaatamas ja kirjanikud ei loe oma saandri tekste. Ma ei tea, kui üldine tendents on, aga loen aga vähe. No siin kirjandustudengite ja sarnaste siis see nurk hüüab sulle praegu hääletult, loe, yeah. Ainult loe, sest sellest iga tekst jälle nagu näitab seda, et kui palju seda targemaks sellest, et mida on juba tehtud, mis on üldse võimalik ja mis tunnet ma saan tunda lugejana. Mingis mõttes, et kui äge on see, kui mingi tekst paneb mind nagu hoopis midagi teistmoodi. Võibolla mul ongi lihtsalt viimasel ajal sõike ole parimad mingid tekstid ajal lihtsalt midagi öelda mulle, sest mul on natuke sõike pole motivatsiooni võtta jälle järgmist raamatut ja seda läbi närida. Mõned aastat tagasi oli Pinet Pistol siin esitles järjekordselt raamatud ja siis ta ütles, et kirjanikul on väga oluline ja hästi palju lugeda, sest muidu ei oska lauski. Ja sellega ma olen väga nõus, et ma peaks tegelikult hakkama isega natuke rohkem lugema, sest kui ma midagi läbi lugen, ma saan väga konkreetselt aru, et ma järgmiselt mingi nädal või kuu või paar kuud lihtsalt kirjutan kas selles kõnemaneeris või võtan sealt hästi palju snitti, nii et siis mul ongi tekinud see küsimus, et nagu, kui ma ei loegi, et nagu, milles ma siis kirjutan lõpuks. Õnneks seda olu. Ega paneerimisest võib olla. Jah. Kui seda. Teid see võimalik, jah. Mul on üks küsimus, mis võib olla käib pigem sinna eelmisesse blokki, et siis kirjutamise ja kirjutamise mõtlestamise kohta, et tahaks teada, kui palju sa mõtled suuri ja väike tähtede kasutamise. Ja see on täiesti omaette teema, sest seda luulekogu toimetades ka mul oli suuri ja väikseid tähti ja mingit vahepeal oli mingit punktid ja komad ja vahepeal ei olnud üldse mitte midagi. Ja siis võima on toimetaja ja seda toimetas sellega ja ta ütleski, et mis toimub nagu, et miks ei suuda nagu järjepidevalt ühte asja kasutada. Aga kui ma kirjutan, siis see tundub kuidagi väga loomulik, nagu et ma kirjutan mingisugust ülevamat teksti. Ma kujutan ette, et näiteks Tartust ma kirjutaks, kui ma läheks nüüd Tallinnasse rongi peal võibolla või bussi peal kirjutan. Ma kujutan ette seda kuju, see on selline roosa palakese moodi. Seal on nagu
need on suurte algustähtede ja kõikide õigete grammatika reeglitega. Aga siis, sest nagu Tartu kuidagi, noh, siuke reis ja lahe ja siin on mingid uued kogemused ja see on natuke nagu ülev koht ka ja värki. Aga siis ma olen Tallinnasse ja siis näiteks ma kirjutan, lähen enda tuppa ja kirjutan luuletuse. Ma ei tea, ma vaatan, kuidas väljas mingid lapsed mängivad, mingi vares lendab mööda ja see on hästi siuke nagu lihtne ja siis ma kirjutan nagu väikeste tähtede ja siukse nagu igas reas on mingi paar sõna ja siis vahepeal on mingi dialoog on ka ja siis kõik on nagu väikestes tähtedes, sest see tundub nagu niimoodi täiesti nagu just õige. Hästi tunnetuse küsimus. Ma ei tea, kus see tuleb. Kuidas praegu tuli nagu välja see, kui oluline on su jaoks visuaal või mingis mõttes on sul nagu enne juba see nagu olemus, et kuidas see noh, üleüldiselt kõik välja võiks näha ja siis tuleb mingis mõttes sisu. See on ka, ma mõtlesin ka seal nende sul on seal neid taandridu erinevat sorti. Et mis sa tunned, et need teevad? Kas need just annavad sellist nagu üleüldist ja nagu panevad selle luuletuse nagu paremini välja nägema või mida ta see teeb selle taandatud sõnaga? See toob teda välja lihtsalt. See on... Ja näiteks sa saad igasugu kujundeid teha. Siin raamatus vist, siin on eksperimentaalsust, aga ma noh, tahaks teha uue raamatu ja seal mingi üle võlli veel seda kõik, aga siin on juba seda oma võrra. See toobki välja ja noh, ma ei tea, kui hästi te küll näete nii kaugelt, aga ma võin näidata ühte konkreetset näidet, mida on toodud ka paari korra välja. Nimelt siin on üks... No, nii palju kui te näete, siis siin on luuletus Mustamäe 1 ja siin on iga rea peal on üks sõna ning siin on kiljatus on kahes kohas ja need on pari taandreaga just sellepärast, et tuua see välja. Aga mitte noh, kui ma kirjutan, siis ma ei mõtle, et nii, nüüd ma tahan selle välja tuua, ma panen siia kaks, seda vajutan kaks korda täbi, vaid noh, ma tunnegi, et võt, see läheb sinna ja just see on täpselt õiges kohas ja kuidagi see teed nagu mingit ma ei tea, sa võid seda võibolla isegi mingi skultuuride või ma ei tea, arhitektuuriga seostada, et see nagu, et kompa oleks ka õige. Arhitektuuriga seostamine, et see tundub päris hea mõte, nagu, sest sa enne ka mainisid, et see huvitab, et siis nagu alateadlikult mingisugust sellist nagu konstrueerivat lähenemist võib selles mõttes nagu olla. No, mulle meeldib hea, kui näid. Luuletused näevad nagu lihtsalt visuaalselt ka nagu head välja. Mitte lihtsalt, et nad on mingi igal pool. Kuigi oma ette on ju hea nagu, jaa. Kui oleks üks selline. Hea idee. Veel mõtteid. Mille järgi sa roost tõvelisid kõnnetajaks? Mida sa valisid on? Mille määrast? Määras. Ja tuli keegi ütles, et sa pead rooste võtma. Ja see natuke oli nagu niimoodi. Lihtsalt rooste ise määras ennast. See oli nagu... No see käis niimoodi, et noh, ma ei värskasse rõhku avaldanud ja siis sisu toimetamine, mis on palju tale siuke arusaamatu töö, et sa võtad luuletused ja siis keegi nagu hakkab neid kuidagi toimetama või nagu nende sisu toimetama, mis see tähendab. Aga see on minu vast, kui keegi on värskasse rõhku enda asju saatnud ja Maari Helena või keegi teine on seal toimetanud, et siis sa saad väga hästi aru, kuidas paari sõna ära võtmine nagu muudab seda luuletust juba väga palju paremaks. Sellepärast ma tahtsin ka sisu toimetajat ja kaua mõtlesin, kes olla võiks, aga siis me tulime Jürgeniga ühelt Võsul oli luulefestival ja siis me tulime autoga tagasi ja ta kuidagi ütlesin, et ma teen mingit raamatut ja siis ta ütles, et jah, ma võin sul seda toimetaja olla, et saada mulle ja teeme ära ja siis poolest aastat tegime ja siis sai tehtud küll. Ja ta on väga hea sisutoimetaja selles mõttes, et ta on filoloogiat õppinud, ta teab, millest ta räägib ja ta on luuletusi ju kirjutanud ka siin mitukend aastat, mitukend raamatut välja annud ning tema julgeb välja öelda, kui sul on midagi lihtsalt klisseeliku või midagi, mis on lihtsalt halb või paar sõna nagu rikuvad ära. Et siis ta ütlebki, et noh, see võibolla ei tööta, et võtame selle välja ja ja niimoodi me vaikselt nokitsesime ja muutsime paari sõna siin seal ja siis ta vahepeal annab enda mingisuguseid hästi konkreetseid soovitusi, et mingi, noh, siin võiks olla mingi roti tapmine veel midagi.
või no, ta toob nagu enda nagu nissi ka vahepeal sisse, aga seda ei pea nagu seda ei pea aksepteerima. Ja siis me nikerdasime ja toimetsime ja väga hea oli tema koostööd teha. Veel midagi kelleltki? Lisana on lugenud. Ei pea. Küsimus mul kuskilt jäi see. Kotkad välja tundud, kui ma lugesin, siis mul jäi mulje, et kotkad on nagu kõige tähtsamad linnad. Nad olid kuidagi hea. No ja see oli küll kui suure see see linnu temaatika tuli sellest, et ma otsisin sellele pealkirja ja ma käisin igasugu pealkirju läbi, siin oli mingi kevad luud ja kohv ja tuli ja mingid teised ka, mis nagu ei öelnud väga mitte midagi. Ja siis ma sain üks hetk aru, et mul on mingisugune läbiv nagu linnu temaatika, et mõnes luuletuses on mingid linnud. Ja siis ma korjasin nagu need linnud kokku ja panin kuidagi õigesse kohta ja siis natuke lisasin neid ka kuhugi, kus neid sai veel lisada. Ja siis natuke nagu kujunes välja niimoodi, et nagu need kotkad on kõige tähtsamad ja siis on nagu kuus peatükki ja siis see lõpuks nagu jõuab kotkasteni, aga siis need kotkad muutuvad ka ronkadeks. Ja siin ongi kuus peatükki ja kõikidel on omad linnu nimed. Eesti ja Soome peatükkidel on näiteks siis suitsupääsuke ja laululuik, rahvuslinnud siis. Et ladina keeles saate siis otsida, mis need teised linnud on. Ja. Aga siis see tundus nagu kuidagi loogiline panna kuret kotkat kajakad, siis kõlas hästi ja nii ta tuli. See linnu huvi on mul tulnud lihtsalt kuskilt lapsepõlvest. Me käisime isaga mingit linde vaatamas ja ta oli selline ornitoloogia huviline natuke aega. Nüüd sealt ongi see tulnud. Kui rohkem küsimusi ei ole, siis võiks, kas sa tahadagi veel, võiks lugeda mõne ette? Jah, ma võin lõpetuseks vahar luuletust lugeda. Linnupuur. Horoskoop hoiatab. Hoia silmad lahti. Tänane oli kunagi meie tähtpäev. Ma toona stressasin kuid ette. Otsisin sentimentaal asjandust. Ostsin parima hinnakvaliteedi suhtega lilled ja astusin sinu ette ja eile nägin sõpru ja üle eile käisin kohtingul. Su suurenevad ootused tapsid mu teod, kuid armastus päästis hädast välja. No see oli siis. Mu linnude alguses, siis kui kotkaste poole ei julgenud ma veel piiludagi. Joon juba kolmandat kohvi kuupäeva auks. Puurist põgenedes astusin otse järgmisesse, kuid avastasin, et maailma mered on kalu täis, taeva laotus on linde täis. Ma olin vist pime. Miks mitte võtta kõike, mida võtta annab? Naaber parkis autosise hoovi. Ja ma lendan ennast vabaks, otsides kajaka parve ja toone kurge ja vaikselt piilun merikotkaste poole. Värske õhk tungib akna pilust sisse. Ja ühe luuletuse veel, see on Soome peatükist ja see üks väga kindel tunne, mida ma tunnen igakord, kui ma laeva peale lähen ja laevalt lahkun. Minu jaoks laev on aati siuke nagu mingi tollisoon, et sa kaotad oma mingisuguse identiteedi seal ära ja siis ma astun kas Eesti või Soome ja võtan nagu sealt oma selle eestlase või soomlase identiteedi üles. Kadajanokka 1. Hoian kodumaad püksitaskus viimase hetkeni. Suomen linna hoiatab identiteedi vahetuse eest. Laeva jõudmine sadamasse kätkeb endas pikki minuteid. Ja ma korraga tunnen kõiki värve kahe maa vahelt. Kadaka nokka nii võõrast, kuid omast tervitust. Tervetuloa Suomi, toinen kotimaani. Üli meren ja maan, minusta toinen nüüd saabi.
Haaran püksitaskust kodumaa ja lahkudes jätan ta laevale ootama. Aitäh! Aitäh! Meil on veel muusika lõpetab. Ja siis kui Emma on oma ilusad palad ära teinud, siis raamatuid saab siit osta ja siin on üks sinisild on ka, kes on huvitatud, nii et kõige kiirem saab sellega endale ning kindlasti jääge rääkima ja autogramme küsima ja siis need lahedad uksed lähevad ka siis pärast lahti. Aitäh teile! Väga tänan! Palun! Ma kõrgi kõrgi see Soome päivä, sest on palju elää päivä, siis on sellainen ruhno, siis sieltä Thank you.